mejuah-juah man banta kerina, terlebih-lebih man bandu Mamre i japa pe kam ringan. Erpengarapen kami kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat dingen mejuah-juah. Bujur i bas wari enda, banci kita jumpa i bas channel enda guna banci ngerenungken kerna Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre guna Minggu tanggal 18 April seh 24 April 2021 enda. Si jadi bahan renungan i bas wari enda, e mekap Kejadin 47 ayat 13 seh ayat 20. Si jadi tema, njadiken tantangen jadi peluang. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Mamre ngidah maka Jusup make strategi nehi keperlun rakyat Mesir. Si peduaken, gelah Mamre ngidah ras makeken peluang si lit guna peningkaten ekonomi. Bahan renungenta i bas Kejadin 47 ayat 13 seh ayat 20, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Kelihen si terjadi e lanai teralang serana, seh maka i japa pe lanai lit pangan. Kerina rakyat Mesir ras Kanaan enggo kote erkiteken kelihen e. Penukur gandum kalak enda ipepulung Jusup kerina, jenari ibabana ku istana raja. Kenca kerina duit i Mesir ras Kanaan enggo keri itukurken nakan, rehen me kalak Mesir ndahi Jusup nina, "Bereken pangan man kami, ola pelepas kami mate, sampatilah, sebab sen kami enggo keri." Nina Jusup ngaloi, "Adi enggo keri senndu, baba asuh-asuhenndu ku jenda. Aku mereken panganndu ganti asuh-asuhen e." E maka ibaba kalak enda me kerina asuh-asuhenna man Jusup, janah ibereken Jusup pangan man bana ganti kuda, biri-biri, kambing, lembu, ras kelede kalak enda. I bas tahun e ibereken nakan man kalak enda ganti kerina asuh-asuhenna. Kenca lepas tahun si e, reh ka kalak enda ndahi Jusup nina, "La kami erbuni-buni man bandu, o tuan, maka duit kami enggo keri kerina dingen asuh-asuhen kami enggo jadi sikerajangenndu. Lanai lit kai pe si man berenken kami man bandu, seakatan diri kami ras taneh kami. Ola pelepas kami mate, sampatilah, ola pediat juma kami terulang, tukurlah kami ras taneh kami jadi ganti pangan, jadi budak raja gia kami, janah taneh kami pe raja gia empuna. Bere min kami pangan gelah ola kami mate, ras pe benih gelah banci kami merdang i juma kami." Itukuri Jusup kerina taneh i Mesir jadi erta raja. Tep-tep kalak Mesir terpaksa ndayaken tanehna, perban kelihen e lanai teralang mekelekna. Erkiteken si e, kerina taneh i Mesir enggo jadi sikerajangen raja. Amin, terjeng jenda si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Mamre si kelengi Tuhan, lit sada pepatah ngatakenca, "Seperti kacang lupa akan kulitnya." Pepatah enda nuduhken maka lit sekalak jelma si enggo erkuasa, si enggo sukses, si enggo melala erta kinibayaken i bas ia, lanai ingetna sejarah kegeluhenna, lanai ingetna teman-temanna, lanai ingetna kalak si pernah nampati ia, lanai ingetna kerna kalak si mereken semangat man bana, seh maka kekuasaanna e, kinibayakenna e, inikmatina sekalak-sekalak. Mamre si kelengi Tuhan, kacang yang lupa akan kulitnya, e la kal terjadi i bas Jusup. Adi sioge kerna kegeluhen Jusup, uga ia idayaken senina-seninana, uga ia ipitnah erkiteken ngena ate diberu Potipar man bana, uga ia banci jadi sekalak si ipercayai raja, tapi ope denga si e harus ka ia masuk tahanen, e maka ngertiken nipi raja seh maka ia ndatken sada kekuasaan. La ngenca ngadi i je, Kenca idatkenna sada kekuasaan, idatkenna sada posisi, i je ia ndilo kerina senina-seninana ras bapana kerina, guna banci tetap bertahan hidup ras ia. Mamre si kelengi Tuhan, bahan renungenta i bas wari enda ngerana kerna uga prinsip, uga teknik, uga kepentaren si ipakeken Jusup, strategi kepemimpinen bas paksa si e. Memang adi sada sisi sitatap, maka ya, uga kin nge ajas pemanfaatan, monopoli, ras hukum-hukum ekonomi si banci sipake kita guna mengkritisi kai si ilakoken Jusup bas paksa si e. Tapi adi siidah sisi si deban, Jusup enda erdahin guna Firaun. I je memang tugasna mengabdi man Firaun. Jadi kai si arusna ibahanna guna banci erbahanca reh bayakna Firaun, reh suksesna Firaun, janah tuhu-tuhu maba kemalemen ate man kerajan Firaun e, e kang arus ibahanna. Jadi labo erkiteken ise ia, labo erkiteken kemampuanna, latar belakangna, tapi adi i je ia ringan, ia harus maba kemalemen ate. Me e ka nge si ikataken Dibata man bangsa Israel, "Bahanlah damai sejahtera man inganndu tading, sebab adi kota inganndu tading e dem alu kinibayaken, kam pe jadi bayak." Jadi, Mamre si kelengi Tuhan, i bas wari enda em si ilakoken sekalak Jusup. Tapi labo ngenca mpebayak, labo ngenca gelah banci sukses saja, labo ngenca erbahanca senang saja. Tapi sekalak Jusup bas bahan renungenta enda, ia pe nampati, lit igejapkenna kepate nandangi kalak Mesir si paksa si e ngejapken kelihen erkiteken kekeringen si mesangat bas paksa si e. E maka kai si ilakokenna? Idengkehkenna sora-sora e. Ya, idengkehkenna pendilo kalak Mesir, pemindon kalak Mesir, "Sampatilah kami, ula pediat kami mate." Tantangna, ya, "Baba asuh-asuhenndu," nina. E pe iberekenna guna ganti asuh-asuh ndai pangan. "Keri ka pangan ndai. Kami saja jadi budak Mesir. Kami saja jadi budak Firaun. Kami ras taneh kami dayaken kami man Firaun, gelah banci kami nggeluh, ula pediatndu kami mate." E pe ilakoken sekalak Jusup. Ya, ibuatna, itukurna kerina erta-erta, taneh, ras kai si lit i bas kalak Mesir ndai. E maka iberekenna gantina e jadi pangan. Tapi la ngadi i bas si e. Kai kataken, ya, adi siterusken bahan pengogenta enda? Kai si kataken Jusup? Iberekenna benih, ya. Seperlima i bas benih e nari, seperlima hasil peranin pagi, e sikerajangen Firaun, sisana 4/5 enda bagin kalak Mesir kenca rani. Adi siterusken bahan pengogenta enda, me labo ngenca bana ukurkenna, me labo ngenca kalak Firaun ukurkenna, me labo ngenca ingan pendahinna ukurkenna, tapi kalak si deban pe ndauh terbagesen asa si e iukurken Jusup, janah isampati Jusup pe kegeluhen kalak Mesir bas paksa si e. Mamre si kelengi Tuhan, i bas bahan renungenta memang la menukah guna banci jadi sekalak bagi Jusup. Ertina jadi Jusup enda harus menerima berbagai proses kesusahan. Ya. Guna banci jadi sekalak si ipercayai raja, i bas paksa si e, melala percuban, melala pergumulan, melala tantangan si arus inanami, ibentasi Jusup. Tapi kenca e, tantangen e erbahanca ia reh pentarna, reh gegehna, reh beluhna, ngidah peluang-peluang secara ekonomi si erbahanca ingan pendahinna e reh belinna, reh bayakna, reh suksesna. I bas wari enda, bas masa-masa pandemi enda, memang secara pendapatan kerina kita ngenanami kesuliten. Kai pe pendahinta, kai pe si lakoken kita guna ndatken perbeliten i tengah-tengah jabu, semua mengalami kesulitan. Tapi bas wari enda, mari kita melihat peluang. Apa yang bisa kita lakukan? Apa yang bisa kita kerjakan si banci terlakukan kita melala genduari enda? Ya, adi nai, ya, erbahan rak-rak e biasa saja. Tapi kenca musim bunga-bunga, erbahan rak-rak e pe enggo kang terakap pemasuken. E me, melihat peluang bage. Ras kreativitas-kreativitas si debanna, si banci silakoken gelah tuhu-tuhu nambahi perbeliten, nambahi perbelanjaan i tengah-tengah jabu. E maka i bas wari enda labo ngenca kita man ukuranken bagi Jusup ndai, tapi ia pe tetap ada rasa empati dan simpati kepada orang banyak, kepada orang Mesir. Bage ka pe kita selaku anak-anak Dibata ngidah si e i bas kegeluhenta. Labo ngenca kita si perlu, tapi kita pe banci mereken peluang guna meningkatkan ekonomi orang lain. Kita pe banci memberikan kesempatan untuk orang lain bisa mendapatkan pekerjaan, seperti yang dilakukan oleh Jusup. Iberekenna benih, la melalasa buatna pengalonna, tapi berekenna untung man kalak Mesir bas paksa si e. E maka Mamre si kelengi Tuhan, marilah Dibatanta, Dibata si melias, adi perik pe iberena nakan, tapi perik labo ngenca nimai dingen ngak-ngak nimai Dibata nulang ia. Tapi perik kabang ndarami pangan, tapi pangan e enggo isikapken Tuhan. Kita pe bage. Perik pe labo nuan isikapken Tuhan, tapi ia arus kabang guna ndarami panganna. Kita pe selaku manusia tetap berusaha. Sudah Tuhan siapkan, sudah Tuhan sediakan, tinggal kita yang mencari dan menemukan. E maka alu usaha gegeh, mari sipake kacamata yang baru, pemahaman yang baru, si mungkin la terukurken kita, tapi e banci jadi peluang guna nambahi perbeliten i tengah-tengah jabuta. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu kataNa. Amin. Bujur melala man bandu si enggo singgah i bas channel enda. Ula lupa klikndu subscribe, like, dan komen i bas konten enda, janah share, bagiken man teman-temanta si memerluken kena renungen enda. Gelah radu ras kita merenungken Kata Dibata, dingen radu ras kita turah dingen erbuah i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bujur.